Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Parivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho. พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ Tejasā dukkharogabhayā verā sokā cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva รีบ เดี๋ยวก็ได้ใส่บาตร